pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Naggapuan ti semento ken landok iti paraanganyo, Conchita, anakko? Ni Nanang met, paggapuanna koma ngay? Ayna wow, apay a dinak diretsuen? Ginatangmi dagita para iti arapaapmi a mansion, Nanang. Ah, nangalaanyo iti kuartayo nga inggatangyo? Ket sueldo ni lakayko, a. Siguradoka? Ni Nanang met, pangalaanmi koma ngay? No apay ngamin a ta landok ken semento metten ti ayan ti atensionyo. Makimisakayo kadi ita, wenno? Makimisaak a, isu ngarud nga immayak ta dagasenka. Agkuyogta a makimisa. Agtugawkayo pay ngarud. Urayennak ta agdigosak pay. Ay, ket agawaam a, diak kayat ti maladaw. Wen kadi, mabiit laeng daytoy. Danagyon aya? Adda metten naurnong a semento ken landok, lakay. Ituloyyo manen ti mangipatakder iti mansion nga arapaapta a. Wen, baket, ituloymi inton bigat ta nalpas metten ti kontratami. Darat laengen ti magatang. Wen, adda ti inorderko. I-deliver-da kano inton agsapa. Mano nga aldaw a saankay nga agtrabaho ngay? Depende a no kaano nga agpakontratada manen. Ania ti kuna ti boss-mo aya? Agteksto kano no adda manen. Adda met siguro ti ipakontratada, ania? Apay a kasta ti reaksionmo? Wen a, ta madanaganak metten, lakay. Saan pay a nalpas ti mansionta. Kasapulam dagita a kontrata tapno makumpleto. Ayna wow, awan rumbeng a pagdanagam, baket. Siak pay ti kunam, mangyawidakto manen iti materiales no adda manen agpakontrata. Wen a, tapno saan nga isu pay a paggastusanta. Good morning, Mare Conchita. Kasta met kenka, Mare Wilma. Sumrekka, Mare. Saanen, Mare. Umayko la isubli ti martilyo a binulod ni lakayko kadakayo. Tinarimaanna met laengen ti tawayo, Mare. Wen, Mare, nalpasen. Ne, kukuayo dagita a materiales, Mare? Ah? Wen, Mare. Naimbagkayo pay, Mare. Gimmatangkayo manen iti materiales para iti mansionyo. Kasta a talaga no nagaget ti maysa a tao, Mare. Sana all lattan a. Dakkel siguro ti sueldo ni lakaymo, ania? Ah, medyo, Mare. Ay, dakami met ngata. Ay, nagngina met ngamin ti materiales. Isu nga agingga ita ket an-anusanmi ti balay nga impatawid dagiti dadakkelko. Ket addanto a, Mare. Tiwala lang sa Diyos. Sadino ti naggapuam, baket? Ayna wow, di met nagpakadaak kenka. Mangisubli laeng iti martilyo ti imbagam kaniak, ngem nabayaganka met. Wen a, ta nakiistoriaak pay iti kumarek. Ania manen ti nagsaritaanyo iti kumarem? Dagiti materiales iti paraanganda, lakay. Apay ti materiales iti paraanganda? Umapalak, lakay. Maituloy manen ti balay nga ipatpatakderda. Ket data, awan pay narugian met. Agan-anusta latta nga agingga ita. Siempre, adda ti kontrata da Pare Johnny. Bay-am, gumatangtanto met iti materiales. No matsambaanta ti mayat a presio ti nateng, baket. Kurang pay ngamin ti urnongta. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo, lakay? Ti boss-ko, baket. Ni Madam Mariana. Ania ti intawagna? Ania koma pay ngay? Adda manen ti kontrata. Di manayonan manen ti materiales para iti mansionta, lakay. Tangiwatmo, baket. Amangan no adda makangngeg kenka. Pasensiakan. Naragsakak laeng ta malpasen ti balayta. Wen a, Iti saan nga agbayag, malpasto dayta a mansion. Ay na, magagaranak la unay, lakay. Mangidasarkaman ketdi iti kanenta, baket. Mabisbisinakon. Okay, lakay. Mangidasarakon. Sumarunokanto iti kusina. Agasem man ta materials nga inyawidmo, lakay. Nagadun? Siempre, a. Tapno mammamingsan ti pa-deliver. Sobran sa met dayta. Okay laeng, baket. Adda napanunotko, lakay. Ay, nawaw. Ania man dayta a napanunotmo? Ania ngata no pagkuartaanta ti dadduma dita? Ania't kayatmo a sawen, baket? Ilakota ti dadduma a simento ken landok, tapno adda met laeng maigatang iti dadduma a materials a. Ay, wen, ania? Mayat dayta a napanunotmo, baket. Pagkuartaan nga agpayso dagita a materials. No maipapan iti kakasta a banag, nalaingak a mangidiskarte, lakay. Agsapulka ngaruden iti buyer, baket. Wen, lakay, kontakek dagiti gagayyemko. Sigurado nga adda mayat a gumatang. Aduemto ti iyawidmo inton sumaruno, tapno dakkel met ti kuartata. Wen, baket, naynayonakto. No kayatmo a, pagdoblek pay. Kukuayo dagita a materials, Pare Johnny? Wen, pare. Talaga gayam a dakkel ti masusueldo iti kontratayo, pare. Ay, wen a, pare. Isu a makagatangkami iti materials. Amangan kunak no kasapulanyo pay ti trabahador, pare. Ta agaplayak man met. Sayang. Apay a sayang, pare? Naladawkan, pare. Kompletokami met tay. Sayang agpayso no kasta. No bilang laeng, adda met ti gardenyo, pare. Asino ngay ti mangaywan kadagiti mulayo no agtrabahoka? Adda ni baketko, pare. Kayatko met ti agtrabaho. Ta kas makitak ket mayat sa met ti kontrata. Dagus nga agprogreso ti biag. Tekstankanto latta no adda bakante, pare. Ay, wen man, pare. Agyamanak la unay, a. Adda napateg nga ibagak kenka, Kaloy. Ania ti ibagam, baket? For sale kano ti semento ken landok da Mari Conchita. Ania? Ilaklakoda ti dadduma a materials ta sobra kano. Ania koma ita no ilaklakoda? Ken apay nga ilakoda? Sobra kano ngarud, lakay. Nalaka laeng ti panangilakoda. No gatangenta, makatipidta. Apay nga ilakoda iti nalaka ket nangina ti materials ita? Di malugida? Isu met ti imbaga ni Mari Conchita. Adda kano discount-na. Asino met ngay ti kayatna a malugi? Ay, basta, gatangenta daydiay. Sayang, lakay. Aguray man pay, ta pagpanunotanta a nasayaat, baket. Saan a mabalin, lakay. Amangan no mabayaganka nga agpanunot ket maunaanta. Ipa-reserve-ko lattan tapno sigurado a data ti makaala. Apay ngay, impa-deliver-mo met ti materials iti balay da Wilma a kumarem? Ginatangda ngaruden, nanang. Ay, nawaw, ginatangda kunam? Wen, apay kadi? Na, apay nga inlakoyo ket saan pay met a nalpas ti balayyo? Gumatangkaminto manen a, nanang. Ania? No agsueldo ni lakayko, di gumatangkam manen iti materials, nanang. Ha? Sabali ti agparparikna kaniak, a? Ania't kayatyo a sawen? Agpudnoka man kaniak, anakko. Sadino ti pangal-alaanyo kadagidiay a materials, a? Mamin-ano kadi nga ibagak kadakayo a ginatangmi, nanang? Mariknak nga adda ilimlimedyo iti asawam. Ni nanang met? Ania koma ti ilimedmi kadakayo ngay? Amangan no tinaktakawna ni lakaymo dagita a materials iti pagtrabtrabahuanna. Ni, saan a. Ti la ibagbagayo met. Saankami nga agtatakaw, ania? Agasem man dayta a materials, Wilma. Ammom no mano ti binayadak dita, lakay? Mano ngay? 10,000 laeng. Ay, nawaw. Ket no nagadu? Isu laeng met ti siningir ni Mari Conchita. Talaga a sabali ti agparparikna kaniak, baket. Ania manen dayta nga agparparikna kenka? Nangina ti kasta a materials idiay sentro, baket. Saan laeng a 10,000 ti balor dagita. Dika pay agyaman ta nakatipidta, lakay. Ay, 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 ay. Addan sa met milagro nga ar-aramiden daydiay a Pari Johnny. Amangan no taktakawenna dagita a materials. Imposible met nga ilakoda dayta iti 10,000. no pudno a ginatangda. Ayan ngay ti inyawidmo a simento ken landok, lakay? Awan, baket. Ay, nawaw. Apay nga awan? Nailakokon ti inyawidmo idi naminsan. Asino ti nangilakuam? Ni Mari Wilma, a. Adda ti 10,000 ta, lakay. Inlakok aminen, ta mangalakanto met laeng manen. Sayang, ta awan met naiyawidmo ita. Wen ngarud, saan ngamin a nagawid dagiti katrabahoak, isu a saanak a makatiming. Ita man pay? Dayo ngamin dagidiay. Adayo ti lugarda. Isu a kasadutda ti agbiahe. Awan pay ngarud mailako ita, a. Awan pay, baket. Inton sumarunonto. Masapul nga adda manen iyawidmo, a. Ta ne, nailakok amin, ket saan pay a nalpas ti mansionta. Adda met ketdi pangalaak, baket. Masukatanto. Pinayabannak kano, Madam Mariana? Wen, ket uray saanka pay a sumrek, Johnny. Ne, apay ngay, madam? Adda nakasaritak a gayyemko. Isu pay laeng ti makaammo iti kontrata a dimo naileppas. Saan a mabalin a sukatandak, madam. No saan a gapu kaniak, awan dagita a trabahador. Apay, kayatmo ti mapabainan? Ania ti kayatyo a sawen, madam? Ammok ti kalokuan nga ar-aramidem, Johnny. Isu met gayam a nabiit a maibus dagiti materiales. Ta gayam, iyaw-awidmo ti dadduma. Ha? Madam? Pasensiakan, ngem nakapangeddengakon. Sukatanka lattan tapno saan nga isu pay a pagparparikutak. Madam, maasianka koma kaniak. Saan pay a nalpas ti balaymi. Agsapulka iti sabali a pagtrabahuam, Johnny. Diak kayat ti empleado a dina ammo ti makontento. Ken saan laeng a dayta, taktakawem pay dagiti materialesko. Ania ti parikut aya, lakay? Dua aldawen a dika makasarita a nasayaat. Baket, awanen ti trabahok. Ay, nawaw. Kasano nga awanen? Ti kontratayo ngay, saan pay met a nalpas daydiay. Inikkatdak ni Madam Mariana. Ania? Naammoanna ti maipapan iti panagtakawko. Isu a sinukatannak a dagus, baket. Ket, kasano ngaruden ti mansionta ita? Sa pay inlakok amin a materiales ken ni Mari Wilma. Sigurado a dina kayat nga isubli daydiay. Kunakto met. Ne, addakayo met gayam dita, Nanang. Itay pay, isu a nangngegko ti nagsaritaanyo nga agasawa. Nanang. Kunakto met, naggapu iti takaw dagita a materiales. Masdaawak ngamin, ta inlakoyo ketdi iti nalaka, ket ammoyo met a nangina ti materiales ita. Kayatmi laeng a malpas ti balay nga arapaapmi, Nanang. Ay, unaykayon. Kasla saankayo a makimismisa iti kasta nga inaramidyo. Ania ngay ita? Dakayo met laeng ti naawanan. Ay, unayen dagidiay nga agasawa. Asino nga agasawa, baket? Da Mari Conchita a ken Pari Johnny. Apay, ania ti inaramidda? Ay, na, lakay, naggapu met gayam iti takaw ti materiales a ginatangko kadakuada. Kunakto pay kay. Sa pay naaramat met aminen. Saanen a mabalin a maisubli. No apay ngamin a ginatangmo pay laeng? Basta siak, awan basolko dita, lakay. Inosenteak, ammom dayta. Makatawen manen ti napalabas, ngem saan pay a nalpas dayta a balay. Awan met ngarud mayat nga agpakontrata kaniak, baket. Sikanto met ngamin. Ay, nawaw, dinak pabasolen a, ta desisionta met a dua daydiay. Basolmo a, ta dika met ngamin nagan-annad. Ania ngay, natiliwannaka la ket ngarud ta busio. Agan-annadak met, baket. Nairana laeng daydiay ania. Ket, ania ngaruden ti planom? Baket, ania ngata no agabroadak? Idiay met? Iti ayan ti kasinsinko a. Hiring da aya? Wen, ipadaskonto man nga agpayso ti ag-apply tapno malpas metten ti arapaapta a balay. Agabroadka met gayam, Johnny, anakko. Wen, Nanang, ipadasko man ti gasatko idiay abroad. Wen a, tapno malpasen ta balayyo. Wen, nanang. Ngem nay, kitaem laeng a, ta amangan no aramidem idiay ti kas iti inar-aramidmo ditoy. Saanen, nanang. Diakon kayat ti agtakaw. Narigat ti maisagmak. Ay, wen a, narigat nga agpayso. Anusanyo pay laeng dagiti appokoyo a. Tulonganyo pay laeng ni baketko. Wen, siakon ti makaammo kadagiti appokok. Anusam ti mayadayo, ta nay, awan met ti pagtrabahuam ditoy. Tapno malpas metten ti mansionyo. Ibagam ken ni baketmo, ta idulinna a nasayaat ti kuartayo. Wen, nanang. Kas kanayonko nga ibaga, nalaglag-an ti rikna no dagiti arapaaptayo ket nagun-odtayo babaen iti nasayaat a wagas. Hello, baket. Agpaw-itak manen iti kuarta. Wen man, tapno adda ipasueldok kadagiti trabahador, lakay. Gumatangkanto met laeng iti materiales tapno malpasen ti mansiontayo. No adda mabati, idulinmo pay laeng para met laeng iti masakbayantayo. Wen, lakay, kasta ti aramidek. Ay, wen gayam, planok ti agnegosio, lakay. Ania a negosio ngay? Aglutoak koma iti merienda, ta isu ti ilakok. Sika, no kabaelam la ketdi, baket. Sa pay adda dagiti ubbing. Tapno matulonganka met laengen a, lakay. Adda met ti sueldom a pagpuonak, ken no maipapan kadagiti ubbing, adda ni nanang a katulongak. Ala, sika ti makaammo, baket. Planuem a naimbag tapno saan a masayang ti kuarta a nagrigrigatak ditoy ballasiw taaw. Dandani malpasen ti mansionyo a, Mare Conchita. Sika ketdi met, Mare. Pudno met, Mare. Kasla mansion ti balayyo. Nagdakkel sika. Naimbag laengen a, ta napanunot ni lakayko ti agabroad. Wen ngarud, Mare, sipud nagabroad ni lakaymo, ket dakkel ti nagbaliwan ti biagyo. Mayat iti rikna, Mare. Ay, wen a, mayat nga agpayso ti rikna no dagiti arapaaptayo ket nagun-odtayo babaen iti nasayaat a wagas. Awan ti pagdandanagantayo, Mare. Nalpas met laengen ti mansionyo, anakko. Wen ngarud, nanang, kamaudiananna. Kaano ngarud ngay ti Thanksgiving? Mauray pay ti panagawid ni lakayko, nanang. Sabagay a, tapno kumpletokayo a sangapamilia. Wen, nanang. Nay, agun-uni met ti cellphone-mo. Asino ngay ti umaw-awag? Ni lakayko, nanang. Naapruban siguro ti bakasionna. Ay, sungbatam ngaruden, anakko. Hello, lakay! Baket, good news! Makapagbakasionak inton sumaruno a bulan. Ay, ket nasayaat a no kasta, lakay. Matuloy ti Thanksgiving no kasta. Wen, baket. Sika pay laeng ti makaammo a mangasikaso dita. No problem, lakay. Siakon ti makaammo iti amin. Ti panagawidmo laengen ti panunotem. Ay, nawaw! Ditay agaramid iti dakes tapno magun-odtayo laeng dagiti arapaaptayo. Laglagipentayo koma a nalaglag-an iti rikna no ti arapaap ket nagun-od babaen iti nasayaat a wagas. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. ditoy dramatayo. Ayna wow! Saan met siguro a maitayab ti bubongtayo, Nanang? Ay wen, mabalinen dayta, Rosie, anakko. Ayna wow, ania ti ar-aramidenyo a dua? Kumkumpormi met ti galgalatyo. Adda sumangpet a bagyo, ket napigsa kano. Maymayaten ti nakasagana. Ket no agin-init met? Ayna wow. Saantayo a marikna a ta awan pay ngarud. Awan pay met gayam ket. Sumangpet pay laeng. Nupay kasta, maymayat a nakasaganatayo. Awan a. Katawaandakayo dagiti kaarruba no makitada ti kasta nga inaramidyo. Kumkumpormi ti galgalatyo. Ay, sus, Isko, no awan nasayaat nga ibagam, agulimekka lattan. Isu pay a, sika la ngaruden ti awan maitultulongna. Sika pay ti adu ti saona dita. Ayna wow. Rumuarak biit, Rosie. Sadino manen ti papanam, sika, Isko? Iti ayan ti gayyemko. Ay, pangaasim a. Saan koma a tila pappapanam. Ta no sumangpet ti bagyo ket awanka ditoy balay, delikadoka. Mayat met ti panawen. Ayna wow. Dika mabuteng? Napigsa kano ti bagyo a sumangpet. Idi pay napalabas nga aldaw a kasta ti bagbagam, ket awan met ti napigsa a tudo. Kitaem a, the sky is clear met, baket. Adda man siguro planoyo nga agsiat, isu nga ipilitmo manen ti kayatmon. Ania koma ti dakes dita ket awan met trabahomi? Maiparit ti aginum ita. Asino ti mangiparit? Ni Kapitan? Ayna, Apo! Isko aya! Pangngaasim, Isko. Dimo ipilit ti kayatmo. Asideg laeng ti papananmi. Nagpigsa ngarud ti bagyo. Kayatmo ti madisgrasia, a? Agawidak met laeng sakbay a pumigsa ti tudona, Nanang. Ay, awan lat ammok dita. Didak malapdan, Nanang. Ayna wow, maiparit met laeng ti arak ita. Ania maiparit met nga ibagbagayo? Isu ngarud ti bilin dagiti opisiales. Narigat met a no sumangpet ti bagyo ket dakayo a tangken ulo ti mapanda irisriskyo. Kabaelak ti bagik, Nanang. Uhu, kaasi laeng dagiti rescuer no kasta. Basta mapanakon. Mayat pay met ti tiempo. Agawidakto met laeng, sakbay a pumigsa ti tudona. O, aniat gatangam, Isko? Adda pay lakom a 2x2, Mare? 2x2? Ayna, maiparit ti aginum ita, Pare Isko. Uray tallo laeng a butay, Mare. Ayna wow. Maiparit ngarud, agunget ni Kapitan no ipilityo ti kayatyo. Awan pay met tudona a. Sumangpet ngarud inton rabii. Ala metten a, Mare. Tallo laeng. Uray nayunam ti presiona no kua. Ay, uray ania pay ti bagbagam. Saanka nga ikkan. No imbagada a maiparit ti uminum iti arak, agtungpalkayo. Dikay agpatangken no diyo kayat ti maisagmak. No dinak kayat nga ikkan, di saan laeng. Saan laeng met a sika ti adda istorna. Pue! Sino di gimmatang, baket? Apay a nabayganka? Ni Isko, lakay. Ania ti ginatangna? 2x2. Ayna wow, inikkam? Saan a, ta maipari ngarud ti uminum ita. Wen a ta delikado, baket. No maammuan ni Kapitan dayta, sigurado nga agunget daydiay. Wen ngarud, adda latta dagiti kalugarantayo a sukir. Dida kayat ti paanawa. Inton kuan, isuda man ti birbirokanen. Nakunam pay. Kaasi dagiti volunteers. Awan kadi pay ni Isko, Rosie, anakko? Awan pay ngarud, Nanang. Sa pay nagpigsa ti tudona. Agawidak sakbay a pumigsa ti tudo, kunana. Ngem nay, awan met nga agingga ita. Sigurado a nagiinum dagidiay, Nanang. Ay, talaga a sukir daydiay a laklakayan. Awan denggenna a sao. Maiparit ti arak, kunada la ngaruden. Ania ngayen ti aramidentayo, Nanang? Uray siak, diak ammo, anakko. No agreporta ken ni Kapitan, amangan no agunget. Apay a pinalubosanyo a rummuar ket ammoyo nga adda bagyo, kunana a kadata. Daydiay pay ti kunam, Nanang. Saan a paanawa daydiay nga Isko. Awan denggenna a sao, ta ti met kinasukirna ti ipakpakatna. Hello, Mare Rosie. Agpatulongkami koma, Mare Gina. Apay, Mare? Ania ti napasamak? Madanagankami ngarud, Mare. Napigsa ti tudona ngem awan pay ni Isko a nagawid. No kasta, intuloyda ti nagsiat. Immay ditoy istorko itay agsapa ket arak ti gatgatangenna. Idi diak inikkan ta maiparit ket ngarud, kasta unay ti ungetna kaniak. Tulongannakami koma, Mare. I-postyo iti Facebook ti barangay. Ni Kapitan koma ti tawaganmi ngem mabutengkami ta amangan no sermonandakami. Sigurado a, Mare. Apay ngamin a pinalubosanyo a rummuar, kunananto a. Dayta ngarud ti pagbutbutnganmi, Mare. Ala, kasaritak ni lakayko, ta isu ti makisarita ken ni Kapitan. Wen, Mare, agyamanak la unay. Sige, Mare. Umawagakto kenka no kasano. Asino diay immawag, baket? Ni Mare Rose, lakay. Apay kano? Mapukpukaw kano ngarud ni lakayna. Ania? Saan kano pay a nagawid ni Isko nga asawana. Sa ket napigsa ti tudo ken anginna. Wen ngarud, lakay. Amangan no adda nakiinumanna dita, a. Dayta ti maibagbaga. Laklakayanda, ngem dida kayat ti paanawa. No adda dakes a mapasamak kadakuada, agbirokda iti pabasolenda. Awagam ketdin ni Kapitan, lakay. Amangan no adda metten dakes a napasamak iti daydiay nga Isko. Sino ti parigatenda a mangsapul kadakuada ngay? Ay na, diak ammo. Immawag kadin ni Gina kenka, anakko? Awan pay ngarud, Nanang. Ay, nawaw. Agsapa manen, ngem saan pay a nagawid daydiay nga Isko. Wen ngarud, Nanang. Kimmapsut metten ti tudo ken anginna. Tiansaanna ketdi koma ti agawid. Ay, ti cellphone-na ngay, dimo maawagan? Out of reach met, Nanang. Ay, makapadanag daydiay a tao. Saanakto payen a nakaturog idi rabii, Nanang. Uray siak, anakko. No dimngeg koma ngamin, no saan koma a rimmuar, no saan koma a sukir daydiay nga Isko, saanta koma nga agparikut ita. Okay, sige, paumayakon. Ne, sadino ti papanam, lakay? Adda ti i-rescue mi. Idiay? Adda kano nakitada a malmalmes idiay karayan, baket. Asino? Dida sigurado no asino. Basta adda kano met. Ay, unayen. Sa pay dimmakkel ti karayan ta nagpigsa ti tudo idi rabii. Nagballasiw a siguro. Wen siguro a. No apay met ngamin a nagballasiw ket ammona a dimmakkel ti karayan. Agistoriatanton inton madamdama, baket. Nasken nga agrubbuatakon ta kasapulandak idiay. Sige, agan-annadka, lakay. Dakayo pay laeng ti makaammo kadagiti appokoyo, Nanang. Sadino ti papanam, Rosey? Idiay ospital, Nanang. Apay idiay ospital? Adda ni Isko idiay. Intarayda kano. Ania? Nasken a mapanak, ita met laeng, Nanang. Adda kadi pagluganam, anakko? Awan sa met nagbiahe. Adda lugan ti barangay, Nanang. Makiluganak pay laeng kadakuada. Sige, agrubbuatka ngaruden. Dika madanagan ta siak ti makaammo kadagiti ubbing. Agyamanak la unay, Nanang. Innakon. Ala, agan-annadka, anakko. Ta nay, delikado ti agbiahe ita ta matutudo. Apayen, Isko? Sadino ti napnapanam? Ania ti inar-aramidmo aya? Diak inggagara, baket. Ay, nawaw. Dimo inggagara? Saan. Dandani malmeska, Isko. Kasano no awan ti nakakita kenka? Awanen a, malamlamayanka koma ita. Napanak iti ayan ti kumparek, baket. Saanak a nagawid idi rabii, ta dinak pinalubosan ni Nana Selma. Idi mariingak iti agsapa, napanunotko ti aglibas. Diak impagarup a maigalisak idiay karayan. Ti kinasukirmo ngamin ti impangpangrunam. Imparit la ngaruden ni Kapitan ti arak, impilityo pay laeng ti naginum. Ania ngay ita? Dandani malamayanka. Saanen a maulit, baket. No dimo pay baliwan dayta nga aramidmo, dayta a kinasukirmo ti pakatayam, kunakto met. Makapabannog met, baket. Asino ti in-rescue-yo, lakay? Ni Pare Isko. Ania? Dandani malmes. Naimbag kunam a ta adda nakakita kenkuana. Ay, unayen daydiay a tao. Ibirbirokna ti pakaisagmakanna. Saan ngarud a makasarita a nasayaat itay. Ket inawaganyo ni baketna? Wen, adda idiay ospitalen. Dayta ti ganaben ti sukir a tao. Dina ammo ket ti kunada a maiparit. No agsasao ngamin, kunam lan asino, narigat a maanawa. Bareng agnakem metten a, ta grabe ti napasamak kenkuana. Pagyamananna latta a ta saan a natuloyan, na-hangover siguro. Ket kumusta ti riknam? Nasayaaten? Nasayaaten, nanang. Ay, naimbag a ta nailasatmo pay. Wen ngarud. No adda ngamin maibagbaga kenka, dumngegka, dika agbalin a sukir. Biddutko daydiay, nanang. Talaga a biddutmo. Kasta ti ganaben ti sukir a tao. Ni nanang met, dandaniak la ngarud matayen, kasta pay laeng ti ibagana. Sika met laeng ti nangibirok iti pakaisagmakam. No imbagada ngamin a dika mapan, agtungpalka. Ta no ti kinasukirmo ti ipakpakatmo, ay awan a. Amangan no dayta pay ti pakatayam. Saanen a maulit, nanang. Agsingsingpetakon. Rumbeng laeng. Pagnakmam dayta a napasamak kenka. Kumustaka metten, Pare Iskaw? Nasayaatakon, pare. Kaasina, nakarecoverak met iti napasamak kaniak. Saanen a nasakit ti bagbagen? Saanen, Pare Gary. Kitaenyo ngamin a. No adda ti imbaga ni Kapitan, agtungpalkayo, ta delikado ket ngarud. Wen, pare. Last daydiay. Manipud ita, saanakon nga agbalin a sukir. Kasta ti mayat, tapno awan pagsakitan ti ulo ni Kapitan. Isuda ngamin ti kaasi, no kasta ti ar-aramidenyo. Ken tapno mailisikayo iti mabalin a pakaisagmakanyo. Mabainak ngarud ken ni Kapitan, pare. Kalpasan ti napasamak ket awanen ti rupak nga isarangko kenkuana. Talaga met ngamin a nakababain ti napasamak kenka. Sapay la koma a ta pudno ti imbagam a saanen a maulit ti kasdiay a pasamak iti biagmo. Yegmo man ti martilyo, anakko. Pangusaranyo iti martilyo, nanang? Ti manlansa iti ridawtayo. Bay-anyon, ta ni Isko ti mangtarimaan, nanang. Ay, anakko, amangan no sumangpetto manen ti bagyo ket dina pay tinarimaan. Isko! Isko! Oh. Umayka pay man ditoy. Apay kadi? Sika man ti mangtarimaan iti ridaw tapno saan a mabannog ni nanang. Aglisikay ngarud dita, ta siakon ti mangaramid, nanang. Ala man ngarud, anakko. Dakayo met laeng ti makaammo kadagiti ubbing. Pakanenyo ida no makariingda. Agrubbuatakon tapno makaawidak a dagus. Sadino ti papanam, Mare Rosing? Agpalengkeak, Mare. Amangan no sumangpet manen ti bagyo ket awan ti abastomi. Agkuyogta ngaruden. No kasta, makitiendaka met, Mare Gina? Wen, Mare. Awan metten ti abastomi. Agawaam ngarud ti agsagana, ta agkuyogta, Mare. 15 minutes laeng, Mare. Ala, sumrekka pay ta agkapeka, kabayatan ti panangur-uraymo kaniak. Ay, nawaw. Kunak la ketdin no sino ti masabatko. Sika met gayam, Pare Isko. Mapanak man iti ayan ti gayyemko, pare. Nay, kitaenyo a. Amangan no agiinumkayo manen idiay. Saanen, pare. Mapanak la bumulod iti pala. Adda ngamin masapul a makanalan idiay balay. Ay, wen a, mayat dayta. Agsaganatayo no kasta nga adda sumangpet a kalamidad, tapno mailisitayo iti pakaisagmakantayo. Pudno la unay ta nakunam, Pare Gary. Sigurado nga iparit manen ni Kapitan ti arak. Okay laeng, pare. Maymayat met laeng no iparitna. Adu pay ti arapaapko para iti pamiliak, pare. Nasayaat met ta nagnakemkan. Nakababain met no siak manen ti irescueda. Diak kayat a maulit ti napasamak idi, pare. Dika rummuar, Isko? Ay, nawaw. Awan met ti papanak, baket. Amangan no kailiw ti bagim ti arak. Ay, nawaw. Saanen ita, baket. Nagbalbaliwakon. Oho. Pudno ti ibagbagak, baket. Maymayaten no ditoyak latan balay. Amangan no sumangpet ti bagyo ket saanak manen a makaawid. Delikadon. Ania ti naknakanmo? Awan met, baket. Apay ngarud a simmingpetka? Wen a, ta diakon kayat ti madisgrasia. Amangan no maulit manen ti napasamak idi, ket diakon mailasat, baket. Ay, nawaw! No dimo kayat ti maisagmak, agtungpalka iti pagannurotan ti barangayyo. Agsingsingpetka, dika agbalin a sukir. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Each day I live, I want to be Ayna wow. a day to Ania manen ta adda dita rupam, sika, Ansiang? Kitkitaem a facial mask. Ta agpapintas metten ti in-intonarem. Naimbag ta rupam ta adu ti orasmo. Ngem diay basuratayo nga agkaiwara, dimo met kuna nga ibasuram. Ay na, saan nga schedule ti panagbabasura ita. Ayna wow. Wen a, ngem isakom koma met tapno saan nga agkaiwara. Inton kuan, iwara ti aso daydiay. Ala wen, isakok tapno awanen ti adu a saom. Rumbeng laeng. Saan met a mabalin nga iyur-uraymo lattan kaniak. Dika agbalin a dugyot, kunakto met. Wen, kuna la ngaruden. Nagadu pay la met a saom dita. Wen a ta maum-umaak metten. Masapul nga ibagbagak no agtaltalnaak, talaga a maurnong ti basuran ditoy balay. Ne, ta sarming manen ti sangsanguem, baket. Nakalutoka kadin? Nakalutoakon. Manganka lattan no mabisinka. Mamin-ano met iti maysa nga aldaw nga agsarmingka? Ayna wow, agraman panagsarmingko, isyu kenka. Kitaem dagita a basuratayo. Naurnongen. Ibasurak inton bigat. Ay, Apo aya. Dika man agunget ditan. Isu met laeng a siak ti mangaramid. Kasta la kanayon ti bagbagam. No kasano ti panangasikasom iti rupam ken bagim, isu koma met a ti panangasikasom iti balayta. Ket isu met ti ar-aramidek. Iwarasmo ti matam iti aglawlawmo tapno makitam ti kayatko a sawen, baket. Hay, nagadu la ketdin nga ammom. Makaurayka met ngamin, a. Naimbag a bigatyo, Nana Estefania. Gumatangak man iti lakoyo a pants. Ania a kulay ti kayatmo, Ansiang? Tay sigud a gatgatangek a, Nana. Mabiit laeng ta mangalaak. Kasla sabali ti moodyo ita a, Nana. Makapaasarto met ngamin. Ayna wow. Ania ti nakaasaranyo aya, Nana? Pinagbalinda metten a basuraan ti basuraak ditoy istorko. Ania? Kitaem a, ket napunno manen. Saan met a napunno dayta idi rabii. Ay, wen. No asino met ti awanan bain a nangibasura iti dayta a? Asideg laeng met ti basuraan. Awan CCTV-yo aya, Nana? Awan ngarud. Ay, awan planoyo nga agpakabet? Uray kayatmi, awan met ngarud budget. Adtoyen ti pants a gatgatangem. Adtoy met ti bayadko, Nana. Agyamanak, a. Ikkannak man iti sako dita, Doming lakay. Ay na, an-anuem ti sako, baket? Sukatak ti basuraan idiay store. Kasuksukatmo laeng met. Napunno met ngaruden. Diak ammo no asino ti awanan bain a nagbasura. Manen? Sigurado a kalugarantayo met laeng. Saan laeng a namnaminsan a kasta ti inaramidda ket. Pagbalinenda metten a basuraan ti basuraam dita istormo. Dayta ngarud, mamitlo iti makalawas nga adda ti umay mangala iti basura ditoy lugartayo. Ngem kasaduda pay ti mapan mangitulod idiay. Talaga siguro nga adda ti tattao a kasta, baket. Maammuak laeng no asino mangar-aramid iti kasta. Talaga a makangngeg kaniak, kunakto met. Nay, ania ta binagkatmo a nakasako, Tata Doming? Basura manen a. Nay, ket no kaano laeng idi nagbasurakayo, Tata? Ay, pagbalinenda met ngaminen a basuraan ti basuraan iti istor ni nanam nga Estefania. Ay, nawaw. Asino ngay met ti mangar-aramid iti dayta, Tata? Dayta ti saanmi nga ammo. Saan la a namnaminsan a kasta ti inaramidda ket. Sa ket awan CCTV-yo idiay, Tata? Awan ngarud, nakong. Ay sus, masapul nga agpakabitkayon, Tata. Saan met a mabalin nga idiay ti pagbasuraanda a. Naimbag koma met no saan nga adu. Ket no mapunno ti basuraan ni nanam? Mapanakto man iti ayan ni Nana Estefania inton madamdama? Wen a, nakong, mapanka latta. Kitaem laeng ta napudot ti ulona daydiay. Idi pay kalman. Adtoyen ti gatgataem nga asukar, Lily, nakong. Agyamanak la unay, Nana. Ay, wen gayam. Nadamagko nga adda nagbasura ditoy istormo, Nana. Wen ngarud, kasadutda siguro ti mangitulod iti koleksion area. Ania ngata no ikkatenyo ta sako a basuraanyo dita ruar, Nana? Awanen pagbasuraan dagiti customer-ko a no ikkatek. O di iserrekyo latta, Nana. Tapno saan a pagbasuraan dagiti kalugaran nga awan disiplinana. Ay, wen ania. No bilang adda ti umay agmerienda, siakto lattan ti mangibasura iti ukis ti kinnanda ken plastik ti soft drinks nga inumenda. Ay, wen, Nana. Maymayat pay ti kasta, tapno saanka met laeng agparikut. Kasta man nga agpayso ti aramidek. Agyamanak la unay a iti suggestion-mo, Lily. Awan aniamanna, Nana. Adda lakoyo nga itlog, Nana? 12 ti maysa. Mano ti gatangem, Ansiang? Lima a piraso laeng, Nana. Mabiit laeng ta mangisupotak. Ay, nawaw. Awan metten ti sako a basuraanyo, Nana. Talaga nga awanen. Inikkatko, ta isu metten ti pagbasuraan dagiti kalugarantayo. Kasano ngay no adda ukis ti candy wenno ania pay dita? Di awan pagbasuraan dagiti customer-yo. Adda met ketdi ditoy uneg. Itedda laengen kaniak ta siak ti mangibasura. Maymayat met laengen a ti kastoy. Saan nga isu pay a pagsakitan ti ulo. Sabagay a. No asino met ngamin ti awanan bain a mangibasbasura iti basurada ditoy istoryo. Dayta ngarud, ti met kinasadutda ti ipakpakatda. Ania ti masapulyo? Adda kadi ni Ma'am Ansiang, sir? Nakaturog. Apay kadi? Adda ti parcel-na, sir. Ay, nawaw. Nag-order iti online? Wen, sir. Mano ngay dayta, ading? 1,675, sir. Nagngina metten? No saanak nga agbiddut, pagpapintas manen daytoy, sir. Mabiit laeng ta riingek ti asawak. Dakayon ti agsarita ta awan ti ammok dita nga order-na. Hey, mariingka man dita, baket. Hey. Agriingka dita, kunak. Itay pay nga agur-uray diay tao. Kitkitaem nga agin-inana ti tao, Roberto. Apay aya? Adda parcel-mo. Ha? Adda ti order-mo. Diak pay inala ta nakanginngina met. Ay, daytan sadiay ginatangko a pagpapudaw. Gimmatangka manen iti pagpapudaw? Wen a, tapno napintasak latta. Ay, aglisika man dita, ta kasaritak ti delivery rider. No apay ngamin a naturogka, ket ammom nga adda ti mai-deliver nga order-mo. Doming! Doming! Umayka man pay, lakay! Apay kadi, baket? Umayka ditoy store, ta adda iparamidko kenka. Ania man, ay? Ay, nawaw! Basta umayka, ta ibagak kenka. Ania ti paaramidmo? Makitkitam dagidiay a basura. Ne, apay a naiwara ti basura iti batogtayo? Inwara ti aso. Panagkunak ket naggapu ti basura iti bakante a lote. Ay, nawaw. Asino met ti awanan bain a nangibati iti basurana dita? Ket dagiti dugyot a nga kalugarantayo. Sa pay inwara ti aso. Isu pay ketdi a masagadan. Anusamon a lakay. Masapul a madalusan ti naiwara a basura. Ta amangan no panunoten dagiti lumablabas a dugyottayo. Sa pay naiwara met iti batogtayo. Ammokon, baket. Ammokon. Ay, nawaw. Ania ti ammom, lakay? Ammokon no asino ti akinkukua iti basura a naiwara. Asino? Kitaem daytoy, baket. Supot sa met ti parcel dayta. Wen, baket. Adda ti nagan ken address a nakasurat dita. Kitaek man, lakay. Basaem ti naganna. Ansiang Robles. Daydiay gayam nga Ansiang ti maysa a mangiwarwara iti basura ditoy lugartayo. Sa ket kanayon a gumatang dayta kaniak. Naglawag ti ebidensia, baket. Saan a makapaglibak ta adda ti nagan ken addressna iti daytoy a supot. Napintas nga agpayso, ngem dugyot met gayam. Umaymo alaen toy basuram. Ne. Mayat ti insuratmo a, Nana Estefania. Wen a, ta masuronakon, Lilay. Agurayka. Supot met ti parcel ni Ansiang daytoy, Nana. Wen, basurada met gayam ti naibati dita bakante a lote nga inwarwara ti aso ditoy batogmi. Ay wen, Ansiang Robles met ti nakasurat ditoy, Nana. Adda pay addressna. Saanen a makapaglibak ta adda ta supot ti parcelna nga ebidensia. Picturek man ta ipostko iti Facebookko, Nana. Sige laeng, awan parikut dita. Unayen daydiay a babai. Nakapinpintas, ngem apaw, unayen ta nagdugyot met gayam. Mabiit man laeng, Manong Roberto. Apay kadi, Lily? Ibagam ken ni baketmo ta mapanna alaen ti basurayo iti ayan da Nana Estefania. Basura? Wen, isu met gayam ti maysa a natangken ti ulona ditoy lugartayo. Ti la pangibatbatianna iti basurayo. Ne, ne, ne. Dikay agpabasol a kasta, a. Adda ebidensia, Manong. Mabiit laeng ta ipakitak kenka. Adtoy, a. Adda ita. Ania? Dayta ti supot ti parcel ni baketmo. Nakita ni Tata Doming dayta iti basura a naiwara. Naglawag a naganna dayta, Manong. Ansiang Robles. Makita pay ti addressyo. Ay, naglokon daydiay a babai. Ibagam ta mapanna alaen no dina kayat a dagiti opisial ti barangay ti mangitulod idiay balayyo. Agtugawka man, ta adda napateg a pagsaritaanta. Ammokon ti ibagam. Ay, nawaw. Kasano a naammuam? Nabasak ti impost daydiay a Lily. Ket, ania pay laeng ur-urayem ngay? Apay ngamin a ti la pangibasbasuraam iti basuratayo? Wen, basolkon! Dika agunget a. No agpulong da Nana Estefania kada kapitan, nalpaskan a. Dika makapaglibak, ta adda ebidensiada. Adda nainayon a supot ti parcelmo iti basura nga imbatim idiay. No apay met ngamin nga innayonko daydiay, naawan metten iti panunotko. Naa, kasta pay laeng ti ibagam? Pudno met, talaga a naawan iti panunotko. Talaga a kammali ti kasdiay nga inaramidmo. Ket no dimo kayat a dagiti opisial ti umay mangitulod kadagidiay a basura ditoy balay, mapanmo alaen iti ayan da Nana Estefania ita met laeng. Naalakon ti basurami. Naimbag laengen ta awan ni Nana Estefania. Sika met gayam dayta, Ansiang. Kunak la ketdi no adda umay gumatang. Ah, ay kunana. Immayko laeng innala ti basurami. Dimon uliten ti kasta nga inaramidmo, ta nakababain la unay. Ay, wen, Nana. Tunggal umayka gumatang ditoy store ket kasla inosenteka a makisarsarita kaniak. Ta gayam, adda metten kalokuan nga ar-aramidem. Ay, pasensiakayon a, Nana. Simmadutak laeng ngamin, isu a basta imbatik lattan iti bakante a lote. Surotenyo ngamin ti schedule ti panagbabasura. Diak kayat a maulit manen ti kasta nga inaramidmo. No maulit pay, agreportakon ken ni Kapitan. Nasayaat met ta innalamon ti basurayo, Manang Ansiang. Awan bibiangmo, Lily. Naa, saan ngamin a ti kinadugyo ti ipakpakatyo. Agpakalaingka man a kunakon. I-delete mo diay impost mo iti Facebook. Ay, saanko nga i-delete daydiay, ta pagadalan dagiti kalugarantayo nga adda met dugdugyotna. I-delete mo, wenno? Ay, nawaw. Saan met a mabasa ti naganyo iti daydiay a parcel ta in-blurred-ko met. Nagaduka nga ibagbagamon. I-delete-mo ketdin. Ay na, uray ania pay ti bagbagam. Saanko nga i-delete daydiay, Manang Ansiang. Nay, awan metten ti basurada, baket. Immay inala ni Ansiang itay, lakay. Nasayaat met ta immayna inala. Saanen nga isu pay a pampanunotem. Wen a, saan nga isu pay a pagsakitan ti ulok. Binagbagaak met laengen itay. Bareng agnakem metten a. Nalabes metten ti kasta nga ar-aramidenda. Nakunam pay a, lakay. No dadduma ket uray babbaket ken lallakay, adda met dugdugyotda. Ket isu met, isuda pay ketdi ti narigat a mabagbagaan. Makapaistres daydiay a Lily. Agpakalaing la unay. Basolmo met laeng a. Ay, nawaw. Asino ti asawam aya, sika, Roberto? Apay a daydiay a Lily pay laeng met ti kampiam a? Awan ti kamkampiak kadakayo a dua. Ti kaniak laeng ket mabagbagaan no asino ti kammali. Dinak ikastakasta, sika, Roberto. Makitam a talaga. Agpanunotka ketdi ta nakababain ti kasdiay nga inaramidmo. Dika agbalin a dugyot ta baketka metten. Oho, nagsasaoka. Uray siak, mairamanak met iti kasta a kinadugyotmo. Anianto laeng ti panunoten dagiti tattao? Saan laeng koma a ti agpapintas ti paglaingam. Ala, wenen! Maudi daytan a. Adda laeng manen mangngegko, talaga a sinaanka. Saan a siak ti babainmo, kunakto met. Ay, nawaw! Dika agbalin a sakit ti ulo kadagiti kalugaram, ta amangan no daytanto pay ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.